Шкул вӗренсе пӗтерекенсемшӗн пӗрлехи патшалӑх экзаменсен тапхӑрӗ пуҫланнӑ. Паян вӗсем сочинени ҫырнӑ. Уншӑн паллӑ лартмаҫҫӗ, вӑл ытти экзаменсене кӗме ирӗк илмелле май. Маларах пилӗк тема палӑртнӑ, тӗрӗслев умӗн вара сочинени ятне пӗлтернӗ. Сочинени 3 сехет те 55 минута тӑсӑлать. Сусӑрсен сочинение изложенипе улӑштарма май пур, вӗсене ӑна пурнӑҫлама вӑхӑт та ытларах параҫҫӗ. Ӗҫе хакланӑ чухне темӑна уҫса панине, литературӑри тӗслӗхсемпе усӑ курнине, правилӑсене пӗлнине шута илеҫҫӗ. Ытти ҫулсенчи кӑтартусене шута илсен зачет илменнисен шучӗ 1%-ран та сахалрах. Вӗсен нарӑс тата ҫу уйӑхӗсенче тӗрӗслеве тепӗр хутчен хутшӑнма май пур. Сочинени ҫырма 6 000 яхӑн ҫын кӑмӑл тунӑ, вӗсенчен пӗрре виҫҫӗмӗш пайӗ кӑҫал шкул пӗтерекенсем.